ke Friday ke waking ay. Kaya nga don lena il calendar mo il shok kish bin off. Nuk lan pa kanya nga il tuash. Nga don lena il shong ka losh. Kaya ning ilash ke natsingel luna ke natsingel on kosh il da kapakash make ke len misingya. Temperature na galen misingya oyo full le ke 26 degree il dia le full il dia pe arle oyo. Condition forecasting ay ile anna na gilindutuo Friday and Saturday. Nagi-forecast last na Thursday, September 29. Fatay fataka ki aul megos mit lamang longos. Sunset ki walang side ki au ongos ki kan. Kil dudengan ki devon lane mid. Eta fa arsh kai suda pala off. Get devon zak na finkol utwa. Fa fashion na ki au ya na ki aul megos ki kan. Kitakan di malala lane na ki devon lu do in Friday lane tolngol.